Ja, ich habe so ein bisschen nachgeschaut, was für Definitionen es gibt für Wahrheit. Saya sedikit melihat apa sih definisi dari kebenaran. Das Wahre entsteht nicht durch Aktivitäten von Denkern und Sprechern. Kebenaran itu tidak bisa didapat melalui aktivitas berpikir atau hanya berkata-kata. Es wird nicht durch diskursive Praktiken konstruiert. Juga bukan melalui hal-hal praktis yang tidak ada hubungannya satu sama dengan yang lain. Wir sind diejenigen, die das Wahre herausfinden. Kita akan mencari tahu kebenaran itu. Neu an der ganzen Gelegenheit ist, dass das Wahre nicht vom Menschen her gedacht wird. Yang baru dari semua persoalan yang ada ialah bahwa kebenaran bukan berasal dari pemikiran manusia. Und die Wahrheit kann erst wirken, wenn der Empfänger dafür bereit ist. Kebenaran itu akan bisa terlihat kalau penerimanya siap menerima kebenaran tersebut. Wir lesen 1 Petrus 1, Kapitel 1, Vers 22 bis 25. Vers 22. Jetzt könnt ihr einander aufrichtig lieben, denn ihr wurdet von eurer Schuld befreit, als ihr die Wahrheit Gottes angenommen habt. Deshalb sollt ihr euch wirklich von Herzen lieben. Vers Nummer 23. Ein neues Leben hat keinen vergänglichen, sondern ewigen Ursprung, nämlich das lebendige und ewige bestehende Wort Gottes. Der Prophet hat gesagt, Menschen sind wie Gras, das verdorrt. Ihre Schönheit verblasst so schnell wie die Schönheit wilder Blumen. Das Gras verdorrt und die Blumen welken. Vers 25, aber das Wort des Herrn hat ewig Bestand. Und dieses Wort ist die Botschaft, die euch verkündet wurde. Wir lesen weiter. 1 Petrus 2, Kapitel 2, Vers 1 bis 3. Vers 1. Trennt euch deshalb von aller Bosheit und jeder Form von Betrug. Entscheidet euch gegen alle Heuchelei und Eifersucht und üble Nachrede. So wie ein Säugling nach Milch schreit, sollt ihr nach der reinen Milch, dem Wort Gottes, verlangen, die ihr benötigt, um im Glauben zu wachsen. Vers Nummer 3. Und das Ziel der Erlösung zu erreichen, denn ihr habt erfahren, wie freundlich der Herr ist. Ja, Fake News, das war im letzten Jahr sehr präsent, speziell in den amerikanischen Medien. Ya, tema tahun yang lalu di media Amerika sangat terkenal ya. In der heutigen Welt der Medien und Informationen kursieren viele Nachrichten. Di berita dunia hari ini begitu banyak beredar berita yang belum begitu banyak berita beredar. Die Menschen wissen nicht, können nicht einschätzen, was richtig oder was falsch ist. Banyak orang-orang tidak bisa tahu apakah betul atau salah berita itu. Einschließlich des wichtigen Themas Covid-19. Ya, termasuk juga tema yang penting seperti COVID-19 ini. Es gibt sogar eine Gruppe von Menschen, die behaupten, ein Bündnis von Ärzten und Wissenschaftlern in Deutschland zu sein, die Aussagen machen, dass Covid-19 eine harmlose Erkältung ist. Die Regierung und die Medien würden total übertreiben. Bahkan ada sekelompok orang, atau ada satu kelompok orang yang mengaku sebagai dari aliansi dokter dan para ilmuwan dari Jerman yang membuat pernyataan kalau COVID-19 itu flu yang biasa dan pemerintah serta media terlalu membesar-besarkan hal ini. Einige Leute betrachten die Covid-19-Nachrichten auch als einen Scherz. Beberapa orang melihat COVID-19 ini sebagai berita yang seperti
bercanda mit dem Zweck, die Gesellschaft von größeren Problemen abzulenken. Untuk mengalihkan masyarakat dari isu yang lebih besar. Zum Beispiel Brian Lee Hitchens sagte, Covid-19 hat etwas mit 5G zu tun. Seperti kata Brian Lee Hitchens, COVID-19 ini ada kaitannya dengan 5G. Daraufhin hat er sich nicht an das Protokoll gehalten und hat nicht frühzeitig Hilfe gesucht. Jadi kami tidak mengikuti protokol dan tidak mencari bantuan lebih awal. Zuerst dachte Brian, dass Covid-19 Teil einer Verschwörungstheorie war, bis er gezwungen war, sich selbst in ein Krankenhaus in Florida zu begeben. Tadinya Brian menyangka kalau COVID-19 ini adalah bagian dari teori konspirasi, sampai ia terbaring di rumah sakit di Florida. Seine Frau war schon in einem kritischen Zustand und musste beatmet werden. Istri Brian sudah masuk masa kritis dan harus menggunakan ventilator. Jetzt weiß ich, dass Coronavirus keine falsche Nachricht ist. Sekarang saya tahu kalau coronavirus ini bukan berita yang salah, Sagte Brian und keuchte aus seinem Krankenhausbett ins Telefon. kata Brian sambil dengan nafas yang susah berat di ranjangnya di rumah sakit. Ja, die reinigende Kraft der Wahrheit. Es ist gefährlich, falsche und unklare Nachrichten zu verbreiten. Betapa bahaya menyebarkan berita-berita yang salah dan tidak jelas. Es gibt Leute, die Scherze und falsche Nachrichten verbreiten. Ada orang-orang yang bercanda atau bercanda dan berita-berita palsu, menyebarkan berita-berita palsu. Mit dem Zweck, sie für ihre politischen Interessen oder für andere Vorteile zu manipulieren. Untuk menyesatkan orang lain demi agenda politik mereka. Petrus schrieb in seinem Brief eine Einladung, die Wahrheit zu lieben, nämlich das Wort Gottes. Petrus menulis dalam suratnya dan mengajak kita untuk mencintai kebenaran. Das Wort Gottes, das unser Leben reinigen und verändern wird. Yaitu firman Tuhan yang menyucikan dan mengubah kehidupan kita. Die Wahrheit befreit uns. Falsche Nachrichten sind irreführend und lassen uns straucheln. Kebenaran itu membebaskan dan berita palsu itu menyesatkan. Ja, wir konzentrieren uns hier auf die Passage, du hast dich durch Gehorsam gegenüber der Wahrheit gereinigt. Mari kita fokus ke kata-kata di ayat kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran. In Zeiten, als Priester oder Gottes Volk sich Gott nähern wollten, di zaman Perjanjian Lama, kalau ada iman atau umat Allah yang ingin mendekat kepada Allah, zum Beispiel als sie sich darauf vorbereiteten, Gott am Berg Sinai zu treffen, contohnya kalau ketika mereka menyiapkan, bersiap-siap untuk bertemu dengan Allah di Gunung Sinai, mussten sie einem Reinigungsritual folgen. Mereka harus mengikuti langkah-langkah untuk membersihkan atau menyucikan diri mereka. Die Priester und Leviten reinigten sich, indem sie Wasser versprühten. Auch in Numeri Kapitel 8, Vers 7. Para imam dan orang-orang Lewi menyucikan diri dengan percikan air. Ayat ini ada di Bilangan 8 ayat 7. Im Neuen Testament wird unsere Heiligkeit jedoch nicht durch ein bestimmtes Ritual bestimmt, namun dalam Perjanjian Baru, kesucian kita tidak ditentukan oleh upacara ritual tertentu.
sondern durch das Befolgen von Gottes Wort, das die Wahrheit ist. tapi melainkan dengan mentaati firman Allah yang merupakan kebenaran. Ja, reinige sie und heilige sie, indem du sie, deine Worte der Wahrheit lehrst. Johannes 17, Vers 17. Jesus sagte dasselbe in seinem Gebet für uns. Yesus mengatakan hal yang sama dalam doanya bagi kita. Heilige sie durch die Wahrheit. Kuduskanlah mereka dalam kebenaran. Dein Wort ist die Wahrheit. Firman-Mu adalah kebenaran. Wenn wir auf Gottes Wort hören, es verstehen und ihm gehorchen, sind wir geheiligt. Ketika kita mendengar firman Tuhan, memahami dan mentaatinya, maka kita disucikan. Unsere Werte, unser Lebensstil und unser Verhalten ändern sich ständig. Nilai hidup, gaya hidup, dan perilaku kita terus berubah. Alles beginnt mit einem Umdenken. Semua ini dimulai dari perubahan pikiran. Wenn wir Gottes Wort lesen und verstehen, ändern sich unsere Gedanken. Ketika kita mulai membaca, memahami firman Tuhan, maka pikiran kita berubah. Dadurch ändern sich unsere Werte und unser Verhalten. Dan ya, kemudian akan disusul dengan kita akan berubah juga nilai-nilai dan perilaku kita. Unser Ziel ist es nicht oder soll es nicht sein, Gottes Wort zu kennen, Tujuan kita bukan memiliki pengetahuan tentang firman Allah, sondern durch unser Verständnis von Gottes Wort verwandelt zu werden. melainkan dengan pemahaman kita akan firman Tuhan, kita diubahkan. Das bedeutet, dass wir die Worte verstehen, diese verinnerlichen Ini berarti bahwa kita mengerti firman-Nya, menerima, die Worte schätzen und diese als wichtig bewerten, diese als positive Sache empfinden. menghargai firman, menilai hal itu penting, dan merasakannya sebagai hal yang positif. Wir sehen hier ein Foto von Clyde Thompson mit seiner Frau. Di foto ini ada seorang yang bernama Clyde Thompson. Zu seiner Zeit wurde er als die gemeinste Person in Texas beschrieben. Clyde Thompson ini mendapat gelar orang yang paling kejam di Texas pada waktu itu. Warum war das so? Er saß im Gefängnis, weil er einige Menschen getötet hatte. Dia berada di penjara karena dia membunuh beberapa orang. Als er 1932 versuchte, aus dem Gefängnis zu fliehen, pada tahun 1932, ia berusaha untuk kabur dari penjara. wurde er durch einen anderen Gefangenen angezeigt, der später von Clyde getötet wurde. Ada tahanan lain yang melaporkan, terus kemudian dibunuh oleh Clyde ini. Für diesen Mord wurde Clyde zu einer weiteren lebenslangen Haftstrafe verurteilt. Untuk pembunuhan ini, Clyde diberi hukuman seumur hidup lagi. Aber Clydes Geschichte war damit noch nicht am Ende. Cerita Clyde ini masih belum selesai. 3 Jahre später, also 1935, wurde er zu einer weiteren lebenslangen Haftstrafe verurteilt, weil er einen anderen Mithäftling getötet hatte. 3 tahun kemudian, tahun 1935, dia dijatuhi lagi hukuman seumur hidup karena membunuh lagi teman penjara. Er bekam also insgesamt 3 lebenslange Haftstrafen. Ya, dia mendapat 3 kali hukuman seumur hidup. Er wurde deswegen in einer Einzelzelle gesperrt und bekam nur einmal am Tag Essen. Karena hal ini, dia
dikurung di sel yang sendiri dan hanya dikasih makan 1 hari sekali. Eines Tages gab ihm ein Gefängniswärter eine Bibel. Pada suatu hari, penjaga penjara ini memberi Alkitab. Clyde studierte die Bibel, die dann sein komplettes Leben verändert hat. Clyde lalu membaca, mempelajari firman Tuhan dan membuat hidupnya berubah. Die Gefängnisleitung war anfangs skeptisch gegenüber Clydes Bekehrung und Veränderung, aber am Ende war sie überzeugt. Ya, di pimpinan penjara ini pada awalnya merasa ragu, tapi setelah itu kepala penjara ini ya yakin. Clyde bekam dann die Gelegenheit, aus dem Gefängnis entlassen zu werden. Akhirnya Clyde mendapat kesempatan untuk keluar dari penjara. Er wurde Pastor in verschiedenen Kirchen, während er sich auch um verlassene Kinder in Waisenhäusern kümmerte. Dia menjadi pendeta di berbagai gereja sambil melayani di rumah anak-anak terlantar. Clyde und seine Frau dienten später im Gefangenenhilfezentrum und pflegten dann Insassen im Gefängnis von Lubbock County. Clyde bersama istrinya kemudian melayani di penjara Ed Center, lalu menggembalakan para tahanan di Lubbock County. Seine Lebensgeschichte wurde in ein Buch beschrieben und später auch verfilmt. Kisah hidupnya dijadikan sebuah buku dan dijadikan film juga. Ja, die Bibel, das Ziel der Bibel ist nicht zu sagen, wie gut Männer sind, sondern wie böse Männer gut werden können. Demikian firman Tuhan mengubah kehidupan seseorang secara total. Und auf diese Weise verändert Gottes Wort das Leben eines Menschen vollständig. Ja, dengan cara ini Tuhan mengubah kehidupan seseorang secara total. Wir sind das, was wir lesen und uns in unsere Köpfe setzen. Kita adalah apa yang kita baca dan masuk ke kepikiran kita. Wenn wir das Wort Gottes aufnehmen, wird das Wort Gottes unser Leben reinigen und verändern. Ketika kita menerima firman Tuhan, maka firman Tuhan akan menyucikan dan mengubah kehidupan kita. Ja. In Wahrheit leben, nicht in Täuschung. Hidup dalam kebenaran, bukan kepalsuan. Ja. Peter schrieb, dass wir nicht in allerlei Heuchelei leben sollten. Petrus menulis agar kita tidak hidup dalam segala macam kemunafikan. Heuchelei in seiner Originalsprache wird als Hypokrisis beschrieben. Munafik ditulis dalam bahasa aslinya hypokrisis. Was zum Beispiel die Handlung eines Darstellers auf der Bühne, einer Person, die nicht ihr wahres Gesicht zeigt, oder einer Person, die nicht aufrichtig ist. Yang artinya acting dari seorang pemain sandiwara di panggung, orang yang berakting di balik topeng, atau seseorang yang tidak tulus. Dazu gibt es eine Geschichte. Ada satu cerita. Es gibt einen Zoo, der damit wirbt, eine vollständige und exotische Sammlung von Tieren zu haben. Ada satu kebun binatang yang mengiklankan kalau mereka itu mengkoleksi binatang-binatang yang lengkap dan binatang-binatang eksotik. Eines Tages starb in diesem Zoo plötzlich der Gorilla, der einzige Gorilla, der im Zoo war. Pada suatu hari di kebun binatang ini tiba-tiba ada satu gorila atau satu-satunya gorila yang ada di kebun binatang ini mati. Um der Werbung für den Zoo vollständig zu entsprechen,
untuk supaya tetap terlihat lengkap apa yang diiklankan, stellte der Direktor jemanden ein, der einen Gorilla-Anzug anzog. direktur dari kebun binatang ini lalu menggaji seseorang untuk menggunakan baju kostum gorila. So verkleidet betrat der Mann den Gorillakäfig und gab vor, ein Gorilla zu sein. Lalu orang tersebut, atau yang digaji tersebut, masuk ke dalam kandang gorila, memakai kostum gorila. Er war das erste Mal Gorilla und dieser Stuntman wusste jetzt nicht, wie er sich als Gorilla verhalten sollte. Ya, orang tersebut itu baru satu kali, pada hari itu baru pertama kali dia menjadi pemain seperti itu, berkostum seperti itu. Jadi dia tidak tahu bagaimana harus berperilaku. Er gab vor, hier und da mit viel Begeisterung zu springen, also kam er der Höhle des Löwen zu nahe. Dia berusaha seperti memberikan supaya menarik bagaimana berakting yang baik seperti gorila. Jadi dia meloncat sana sini. Und rutschte aus Versehen in den Löwenkäfig. Ya, tanpa sengaja dia terpeleset atau meloncat masuk ke kandang singa. Er fing an zu schreien, weil er Angst hatte, von einem Löwen angegriffen zu werden. Oh, dia berteriak karena ketakutan kalau singa menerkam dia. Bis der Löwe ihm zuflüsterte, sei ruhig, sonst werden wir heute beide gefeuert. Sampai singa itu berbisik kepada dia, diam, jangan sampai kita dua-dua nanti dipecat. Ja. Gottes Wort ist Medizin für unsere Herzen. Nachdem wir uns gereinigt haben, lädt uns Gottes Wort ein, aufrichtig zu leben. Setelah firman Tuhan menyucikan kita, Tuhan Yesus mengajak kita untuk hidup dalam ketulusan. Es ist nicht nötig oder erforderlich, eine spirituelle Maske aufzusetzen, die wir wirklich nicht selber sind. Kita tidak perlu menampilkan topeng rohani yang sebenarnya bukan diri kita sendiri. Wir sind frei, wir selbst zu sein. Kita bebas menjadi diri sendiri. Wir sollten keine bösen Dinge über andere Menschen sagen, weil dadurch unsere Beziehung zu anderen geschädigt wird. Kita tidak perlu mengatakan hal-hal yang jahat atau bicara di belakang tentang orang lain sehingga merusak hubungan kita dengan orang lain. Wir sollten nicht neidisch sein. Kita juga tidak perlu dengki atau iri hati. Neid ist ein qualvolles Gefühl, weil wir das Gefühl verspüren, dass andere Menschen glücklicher sind als wir. Dengki atau iri hati merupakan perasaan yang menyiksa karena merasakan orang lain lebih beruntung daripada kita. Deshalb ist Gottes Wort ein Heilmittel für unsere Herzen. Ya, iri hati itulah tingkat tertinggi dari pengakuan, dan firman Tuhan adalah obat yang memulihkan hati. Ja, Gottes Worte helfen uns nicht immer direkt. Firman Tuhan tidak selalu langsung menolong kita. Manchmal hilft es, die Worte wiederholt zu lesen. Kadang-kadang firman Tuhan itu menolong kalau kita berulang-ulang membacanya. Und zu versuchen, sich darauf einzulassen. Dan berusaha untuk melakukan sesuai dengan firman tersebut. Ja, wir sehen hier zum dritten Mal die Verse 1 bis 3 aus 1 Petrus Kapitel 2. Diesmal kümmern wir uns um den Vers 2 und schauen uns den Säugling an. Ini untuk ketiga kalinya ayat dari 1 Petrus, tetapi kita mau membahas ayat yang kedua. Jedes Neugeborene schreit
laut nach Milch. Setiap bayi yang baru lahir pasti menangis atau menangis keras meminta susu. Sie fragen nicht nur oder lächeln, um zu fragen, sondern sie bestehen darauf, dass sie die Milch haben wollen. Bayi-bayi ini bukan hanya meminta atau tersenyum, memohon, melainkan seolah-olah ngotot meminta susu. Das Wort wollen in seiner Originalsprache ist epipoteo. Kata ingin, bahasa aslinya adalah epipoteo, Was ein starkes Verlangen, ein Bedürfnis, eine große Sehnsucht nach etwas bedeutet. yang artinya keinginan yang kuat akan sesuatu, kebutuhan, kerinduan yang besar akan sesuatu yang berarti. Ebenso ermutigt uns Petrus, eine große Sehnsucht und Durst nach dem reinen Wort Gottes zu haben. Seperti itu juga, Petrus mendorong kita untuk memiliki kerinduan yang besar dan kehausan yang sangat terhadap firman Allah yang murni. Vielleicht haben wir noch nie in der Sahara gelebt, also haben wir noch nie wirklich gespürt, was es bedeutet, Durst zu haben. Mungkin dari kita belum pernah tinggal di gurun Sahara, sehingga kita tidak pernah merasakan bagaimana kehausan yang sangat. Wir können uns auserwählt schätzen, in einem fruchtbaren Land zu leben, sodass wir noch nie wirklich Hunger verspürt haben. Kita bisa berterima kasih, kita dipilih hidup di negara yang subur. Lernen wir jedoch, Hunger und Durst nach Gottes Wort zu haben, wie es der Psalmist sagt. Namun, mari kita belajar untuk memiliki kelaparan dan kehausan yang sangat akan firman Tuhan. Wir haben auch verschiedene Verse aus verschiedenen Psalmen. Zum einen Psalm 119, Vers 24. Ich habe Freude an deinen Weisungen, denn sie sind mir gute Ratgeber. Und Psalm 19, Psalm 19, Vers 10 bis 11. Die Ehrfurcht vor dem Herrn ist echt und hat für immer Bestand. Die Gesetze des Herrn sind Wahrheit, jedes einzelne ist gerecht. Vers 11, sie sind wertvoller als das feinste Gold und süßer als der beste Honig. Und Psalm 40, Vers 9, ich will deinen Willen gerne tun, mein Gott, denn dein Gesetz ist tief in mein Herz geschrieben. David sehnte sich nach Gottes Wort, nach der Tora, weil Gottes Worte rein waren. Daud merindukan firman atau Taurat Tuhan karena firman Tuhan itu murni. So wie ein Baby Milch braucht, um zu einem gesunden Erwachsenen zu werden, seperti seorang bayi membutuhkan susu untuk bertumbuh menjadi seorang dewasa yang sehat. brauchen wir Christen Gottes Wort, damit wir im Glauben wachsen können. Kita sebagai orang Kristen perlu firman Tuhan supaya kita bisa bertumbuh dalam iman. Peter beschrieb reine, nicht kontaminierte Milch. Petrus memberikan gambaran mengenai air susu yang murni, tidak terkontaminasi. Ein Baby wird krank oder stirbt sogar, wenn die Milch, die es trinkt, kontaminiert ist. Seorang bayi akan sakit, bahkan meninggal kalau air susu yang diminumnya terkontaminasi. Auf der anderen Seite wird es stark sein, wenn er reine Milch trinkt. Sebaliknya, ia akan bertumbuh dengan kuat bila ia meminum air susu yang murni. Das Wort spirituell in reiner spiritueller Milch ist Logikos, das mit Logos verwandt ist. Kata rohani dalam air susu yang murni dan yang rohani adalah logikos yang berkaitan dengan logos. Im Griechischen bedeutet Logos zu jeder Zeit etwas Rationales. Dalam bahasa
Yunani, logos ini berarti sesuatu yang masuk akal, yang rasional. Man kann also sagen, dass Gottes Wort für unseren Geist so rein ist, ini berarti bisa kita katakan kalau firman Tuhan itu adalah firman yang murni untuk jiwa kita. so rein ist, dass es durch veränderte Gedanken Wachstum bringen kann. Sangat murni sampai bisa merubahkan pemikiran kita dan membuat kita bertumbuh. Unser Glaube an Gott wächst mit dem Austausch von weltlichen Dingen durch Gottes Wort. Iman kita kepada Tuhan tumbuh dengan pertukaran hal-hal duniawi melalui firman Tuhan. Wir kommen nochmal zurück auf die Muttermilch. Kita kembali kepada air susu ibu. Muttermilch ist die komplexeste Form von Milch, die in anderen Formationen fehlt. Air susu ibu ini merupakan suatu bentuk susu yang nggak ada susunannya di susu-susu yang lain. Bei der ersten Aufnahme eines Babys enthält die Milch verschiedene Antikörper, die die Immunität des Babys stärken. Sebagai asupan pertama dari seorang bayi, air susu mengandung berbagai antibodi yang membangun kekebalan tubuh bagi bayi. Das Seltsame ist, dass sich herausgestellt hat, dass das Muttermilch mehr als 200 Arten von Zuckermolekülen enthält. Yang aneh, ternyata air susu ibu ini mengandung lebih dari 2000 macam molekul gula. Von diesen Zuckermolekülen sind die meisten im Magen des Babys nicht zu verdauen. Sebagian besar dari molekul gula ini tidak dapat dicerna oleh perut bayi. Diese Zuckermoleküle wird als Nahrung zur Entwicklung verschiedener Bakterien verwendet. Molekul gula ini ternyata digunakan untuk menjadi makanan atau berbagai bakteri. Die für die Verdauung des Babys benötigt werden und zusätzlich andere schädliche Bakterien abtöten. Yang dibutuhkan untuk pencernaan dalam perut bayi, ya di samping itu untuk membunuh bakteri-bakteri yang berbahaya. Nach einem Monat, wenn das Baby beginnt, sein Immunsystem aufzubauen, setelah 1 bulan, ketika bayi mulai sudah membangun sistem kekebalan tubuh, ändert sich auch die Zusammensetzung der Milch. Ya, komposisi air susu ini berubah. Der Gehalt an Antikörperkomponente der Mutter sinkt um 90%. Tingkat kekebalan tubuh dari si ibu ini turun 90%. Und wird durch die für das Wachstum erforderliche Fettzusammensetzung ersetzt. Lalu digantikan dengan komposisi lemak yang dibutuhkan untuk bertumbuh. Muttermilch bildet auch eine Resistenz zu derzeit auftretenden Krankheiten. Ja. Entschuldigung. Ja. Entschuldigung, Andreas, kann ich ja nochmal... Ja, Muttermilch bildet auch eine Resistenz gegen derzeit auftretende Krankheiten. Air susu ibu ini juga bisa menangkal penyakit-penyakit yang ada. Wenn zum Beispiel Grippesaison ist, produziert der Körper der Mutter Grippeantikörper. Contohnya kalau misalnya ya para ilmuwan atau para ahli ya melihat kalau misalnya air susu ini bisa membangun kekebalan tubuh, sodass das Baby auch Resistenz gegen die Krankheit erhält. Supaya bayi ini juga bisa terhindar dari penyakit atau virus ini tidak terjangkit. Experten sind immer noch erstaunt darüber, wie wichtig Muttermilch im frühen Leben des Kindes ist.
para ahli juga masih masih terheran-heran bagaimana ASI ini atau air susu ibu ini bisa membuat sehat atau memberi antibodi. Die Muttermilch spielt auch eine sehr wichtige Rolle in der Zukunft des Babys für das Wachstum, für die Gesundheit und für die Intelligenz. Air susu ini mempunyai peran yang sangat penting untuk pertumbuhan bayi di kemudian hari, untuk kesehatannya atau sampai juga untuk kecerdasan bayi ini. Ja. Viele Menschen entscheiden sich heute dafür, motivierende Predigten zu hören, weigern sich jedoch, die reine Lehre zu hören. Banyak orang memilih untuk mendengar khotbah-khotbah yang penuh kata-kata motivasi, tetapi menolak untuk mendengar doktrin yang murni. Auch wenn es ohne Wahrheit keine spirituelle Wachstum und keine geistige Stärke gibt. Padahal tanpa kebenaran tidak ada pertumbuhan dan kekuatan rohani. Wir brauchen reine Milch, keine süße, auch keine nahrhafte Limonade. Kita membutuhkan air susu yang murni, bukan minuman soda yang manis namun tak bergizi. Viele Bücher können uns informieren, aber nur die Bibel kann uns verwandeln. Banyak buku bisa memberi informasi, tapi hanya Alkitab yang bisa mengubah kita. Die Bibel ist das Gegenteil von Fake News. Alkitab adalah kebalikan dari berita-berita yang palsu. Wir brauchen die Bibel nicht in einer Einzelzelle zu lesen. Kita tidak perlu satu ayat demi ayat membaca Alkitab. Der Wahrheitsgrad ist 100% Gottes Wort. Kebenaran firman Tuhan adalah benar-benar dari perkataan Tuhan itu sendiri. Ohne ein Verfallsdatum. Entschuldigung? Ohne ein Verfallsdatum. Oh, tidak ada, nggak ada kadaluarsanya. Das reine Wort Gottes verändert unser Denken und wird uns zum wichtigsten Aktivposten, um geistig zu wachsen. Firman Tuhan yang murni mengubah cara berpikir kita untuk menjadi dan modal terpenting bagi kita untuk bertumbuh secara rohani. Lasst uns unsere Verpflichtung geben, in diesem Jahr Gottes Wort zu lesen und zu studieren. Mari kita berkomitmen untuk membaca dan mempelajari firman Tuhan tahun ini. Lasst uns beten. Mari kita berdoa. Herr, wir danken dir, dass du alle unsere Familien schützt, uns gesund und munter hältst. Bapa, kami berterima kasih bahwa Engkau melindungi seluruh keluarga kami tetap sehat dan bersemangat. Dass du uns die Möglichkeit gibst, dir zu folgen, deine Worte als Wahrheit zu verstehen. Bahwa Engkau masih memberikan kesempatan untuk kepada kami untuk mengikuti Engkau, mengerti akan kebenaran firman-Mu. Bitte schütze uns und alle anderen Gläubigen und Nichtgläubigen. Lindungi kami, Bapa, dan orang-orang yang tidak satu keyakinan dengan kami, dan juga orang-orang yang tidak percaya. Lasse alle Politiker die richtigen Entscheidungen treffen, gib ihnen deine Weisheit. Biarlah politisi-politisi bisa memberikan keputusan yang benar, curahkanlah hikmat atas mereka. Wir danken dir für deine Güte, bitten dich um deinen Segen. Kami berterima kasih Bapa untuk kebaikan-Mu, dan kami mohon berkati kami. Halleluja, Amen. Haleluya, amin. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and worthy to be praised. I give glory to